Kono ko ɗum hawni, ɗum woni nattu mo Allah fawi neɗɗo. Kono min geɗe doka nen ni wonaa affaire am boom. Ko hoddiro Allah tan. Kono ngel ɗo booyi. Mi yii ngel tan an njarmi coup de foudre am. Wallahi. Mbimi e leydi kodda. Kono wontani kam caɗeele. O anndi ko jogori ñallude. Tolli Allah. An ko hulata? A fewnata? An ko mbaɗa no kulɗo ko ni? Alaa, min mi hulaani ɗe balɗe fof, estomac am e tension am way kono montude ni. Estomac e tension, wona an fewnanno hoore ma? Fewnu, nani. Jokko. Daga sa ande a waɗat bone ma haa para, aɗa wayno wona an. Ko woni? Eh? Ko an kono wiide ko woni nde aɗa nirɓi ni. Mi? Min kay wona haydara. Cikkannoomi mbaɗa kono tekkuɗo ni tan aɗa nirɓi ni. Eh, mbaɗa won ko mbaɗɗa? Mi sikku tan, sikki juulaani boom, cikkannoomi won ko mbaɗmi kono. Wala ko mbaɗmi tan. Ramata! Ramata! Oy Ramata! Ƴeewanam ndiyam ɗam pawmi ɗaw taw fasi. Wa? Ko fasata? Ndiyam ɗam pawmi ɗam. Ɓe tawta ndiyam fasnteɗam. Eh, to faɗa? Ndeke aɗa hula. Mbaɗa bone ma haa para wayno wona an wa noon. Ka keyɗi. Jibi. Jibi sa heyɗi, ka mawɗo kelifaaɗo. Kaalis nana. Ƴettu njaha bitik ɗo cooda mo loocol ma mburu, ƴeewa ko nguɗɗa heen ƴakka. Mburu, mburu, mburu. Ah. Min Jibi an, min mi anndaa ko hoore ma dañata walla ko min dañata. Jibi, holto dañata ɗum, holto dañata ɗum? Binta. Mi nodda Binta. Binta aɗa ko mbawmi heen? Mbiɗa waawi dasde Binta yo ar waɗan ma ñum. Ha? Ah, mi woppa Binta toon. Ah, Poti Pousse. Mi nodda Poti Pousse. An Poti Pousse ara ɗo ɓuran ma. Ka mumma de kono honko kalɗa de Jibi? Honko kalɗa de? Poti Pousse ara ɗo henne. Parce que Binta nana fonto kama. Oui, elle a raison. Ha mi nodda kawa men e petati patata mi heɓi appartement am. Ko min jeyi, min jeyi. Mi nodda Poti Pousse. Allah bonni ka haalana, wallahi, wallahi. Wallahi ndeysaan. Ka haalana. Ya, Sara. Sara addi kadi miijo goɗɗo. Technique. Technique. Poti Pousse, Poti Pousse. Amul. Nangini. Silence. Poti Pousse noddate de. Oto foof. Inspiré. Salamu aleykum. E Poti Pousse. Jam woni Fuuta. Ha? Min mbiyata merde. Allo, allo? La ilaha illallah. Poti Pousse wi kam ko merde fitse woto nodde tan tan waɗi karat. Waɗi de. Eyi, ah, waɗi. Wallahi nani. Merde tan woto nodde tan. Waɗi de. Oh, no. Ah, ko mbawmi heen. Binta nana wi ko ba haalana kawum patati patata. Poti Pousse mi yiɗi no welna ɗum. Hay konngol belgol mi dañat mo. Fitse merde waɗi karat kuppi. Banda men. Muuma fof simami noon. Min mi ummo ɗo hene biddi mi waɗan ma maaro min ñaama an. Min. Ay, a wallahi a fuuyi haada heɓi suudu. No waɗi salle de bain. No waɗi clim, leeso reposé kay. Aɗa waawi jooɗaade hakkunde saala ɓe mbiya yo waɗane maaro. So ɓooyi mbiyata mi yewta caggal ma. Ay min mi wona giɗo. Kala nde ndefanmaa mi ñaamɗaa ɗe, keddiiɗe ɗe, restant ñiiƴe maa ɗe, halak waɗa. Allo? Allo. Amadou. Holo Rugi? E min kay, mbiɗen ɗo e laawol, aɗa hoto galle ma o heedi? Mbiimi, salaamu aleykum. Woto wiyam Samba, woto wiyam Demba. Aan ka complice mawɗo, mawɗo ndeke, aan mi yalte ma. Iya, Amadou. Ah. I jooni noon, kala ko waawi heen wonde, mbeɗen ɗo e taxi he. Jooni haalnam. Allah na waawi taw ngonɗaa koye tata walla ngonɗaa koye avion mbiimi. Min affaire merdaas mo ƴeewata kam aan e sehil ma o, mi soodat ɗum, mi felliti ɗum soodde noon. A nani? Jooni min kam kala ko waawɗo wonde, mi ari haa ɗo, mbeɗen e taxi, mbeɗen e leegal ma, mi ɓattiima. Haalnam toon to galle o heedi. Mbiimi, ngañat. He, ngañmi ko ngaraa ɗo aɗa haalnami ko faate Binta, mi yiɗaa nande ko faate Binta. Haade Binta hannde o ƴetti ko kaaw mum fawi e dow hooram. A nani? Binta wi ko ma wayno kaaw mum ne rewa e am Rugi. Holto Binta fawi ɗum? A haalnani mo goonga? Ha? Kala ko waawi heen wonde, ɓayde meɗen ɗo Cité des Douanes. Mi ari haa mi yettiima. Haalnam to galle o heedi kam, so mi ari, inchallah, ma en njeewtu. Mbiimi, kala ko mbaawɗen yewtude, woto ar ɗo aɗa haalnami haala Binta. Ɗum tan ñaagimaami min. Eyi, jooni kam, haalnam tan, mi yettiima presque. Eyi, wona a ɓenni wis, miir mawɗo o, miir wis o. Eyi, ɓenni ɗon. Eyi, mbeddeyal jaajngal kuccingal e miir o no fayi geeƴ, a yii ɗum? Eyi. A yii immeuble karo tan juutɗo, mawɗo, jooɗɗo, jontaaɗo. Eyi, mi yii ɗum kay. Ɗon konmi les ɗon tan, deuxième appartement ko min, Amadou Diallo. Jippo, mi yettiima. Aɗan ɗon? Mi yettiima, jippo. Ha bandi an e sehil ma. Min tigi ɗon oɗon mbaawi mi waɗde ko mi annda. Aɗa waɗa complice an Rugi. Aɗa haalanno. Holo bandi an ɗo hen? Jibi! Jibi! He! Argay. Argay, argay. Ya les. Ya les. Addo Rugi, Rugi. Sehil Binto. Ah! Eyi. Ko waɗi? Ya. Waɗi, waɗi. Ah. Eyi. Amadou. Waɗi. Aɗa selli? A woɗɗi galle. Jam won ɗo? Jam won, alhamdulillah. Jam won. Jam tan kay. Rugi. Rugi, hannde noon mi anndi carrément Rugi ka jawi ɗum. Ko kaalatnoomi naane téléphone o nani. Aan aɗa noddi mi jooni jooni, aɗa wiya aɗa ne ara aan gooto, e wiyeteede de ko aan e makko ngondi. Pourquoi a haalantaa kam ko aan onon ngondi? He, ha? So haala. Aan min mbaɗa ari, mbaɗa addan ma jeewo jam, mbaɗa addan ma jeewal ma. A nani, mbaɗa waɗan ma surprise. Ɗum kay ponɗaa ko weltaade. Aan hannde o, hannde o. Sa tawno ɗo hannde diriyanke hono makko hannde wonta sirmo. Taw ko surprise njinnoɗaa. Ha? Amadou dal, woppu haala. Mi addi jeewo jam, gonnen e jam men hannde. Rugi, Rugi, min mi wonaa cukalel. Mi wonaa poupée, mi fijirtaake. Ko mi mawɗo kilifaaɗo. Te hannde o, honto pawaami ko mi neɗɗo kilifaaɗo, ko mi neɗɗo mawɗo. Ɗum ɗon onon on njawata ko mi. Te ay o mo njiiɗaa o. Mi wondiino mbiimo mi hannde so koyngal makko fawaaki ɗo hannde oɗo galle, mi rokkan mo daande makko. Aduna fof ma nan mi seedi. Ko woni? Aɗa ko njiɗmi, njiɗmi ko ngattara hakkille ma. Eey. Min ko mbiimaami ko bonaani. Eey. Aan kaawam ene wanni mi teddungal. Ne tottumi galle. Eey. Sa dañii galle mbaɗa arta heen kay. Mami noddu kaawam mi waynondira e muɗum e dow jam, ɗum ne boni. No boni. Aɗa anndi ko tawi no boni? Hannde joom galle ma desɗo mo, l'islam wi, hay so ko jinnaaɗo ma gorko sankiima, so wi wota yaa fawa, fotaani yaade. Goonga walla wonaa? Ɗum ko goonga, mi yeddaani mo ɗon. Kono ma fat kam hami nodda caat miñam, mi ɗalda mo caabi galle ɗe, mi daña no njaarumi. Jooni wonaa ɗaldi caat miñe caabi galle? Eey. A dañi no njaaruɗaa ari? Eey. Iyo. Nganndaa noon geɗe, kaalanmi ko e yeeso ma, a won sehil makko. Ici ko tubaab wiyata ko. Ici, c'est moi. To ko c'est toi. Kono ici ko c'est moi, Binta, ko Allah waɗi ɗum, Allah rokki Amadou. Ɗo noon, wonaa cité miski, ɗo wonaa cité baadoola, ɗo ko cité notable, yimɓe mawɓe tedduɓe koni ɗo yo cité. Allah waɗi Amadou Diallo hoɗi ɗo. Ɗum noon, Binta, kala ko waɗatonoo to, mi jaɓataa waɗee ɗo. Ay, mboota e mooɗon jaagar, jaagar, diriyankeeɓe hannde ara kon, kon, paraj, paraj, naata e duusuuji gulaaji. Ɗo taƴan, ka pac. A faami? Sahaa fof, kursuuma ba henne ara kadi ɗo henne, gulaali mum weji, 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 ara ɗo henne, taƴan. Koreeji ma kadi, ɓe njiiduɗaa, an wiccaɗo. So ɓe ngara kadi, il faut ɓe namdo audience. Famille ma e hoore mum, an wiccaɗo banndiraagal ma gorel ngel, cum cum to wel galle janan ngel. So ma ara ɗo henne ko audience. Kala e famille ma garoowo ɗo ma noddami téléphone, haalnami, mi ƴeewa hol jour foti arde am. Eey, gal ɗo waɗi ko loi. Ko yeeso ma kaalan ɗum. Suuɗata on, eh. Salli ala Muhammad. Te et puis, mbiyanɗaa mi to ko loongel. Allah itti loongel haa laaɓi cer. Allah watti Amadou loongal, woto haasidu.